aprangsi kado vikorti lapen injir lapen pepu apurun ke dona pan setame nilininga klong pen nang letama pan Christmas akardom pipa jer iglo kardom KCG pen ke pathik pon hirjir ka chepate alulong nili setame ka chepate donji pansi cisik pon tanglo lasi hirdam de aprang si nilimen lapen nilimonduli cethan pon iglan nilimen RUKASEN TERANG lapen nilimonduli Songron Baptist Church ahirjir amen arni kethe mate Christmas pa hirjir si nili cisik pon iglo lasi non nili hir pon iglan arni kethe nang lelote kaike sengkarong jut un e bang soarani aphane chingtung char idam kaike athe mephan arni keme munthidam ahut pene raniwang ledoverte seta apor pen la kaike chingtung char idam athe nekape jok abang nangke hache arni pune chini peme lasi ka chingtung ne kaike jut un e seta ke hache pen langdam lo tangte mangdam de un e botek boso saru maino latum kidoji phan atardo lapen serung seta ang thordo bonta arna maso bangso aperbi arlo aphu kibiji anta adim long lesi alangli lapo an kahiji meme chainong ngoroi along si cipe bipen amahang nang thek nang no labang supena joksi pini ephan berta kemi plang tang do alang lihano Kristo lapen kapejok abang ningkang sam abang lapen kaike ningkang sam abang kardom